En Corse, le chant fait partie intégrante de la vie. Il rythme tous les mouvements de la vie, de la naissance jusqu'à la mort. Et il est aussi le véhicule de l'histoire. Cette paghjella parle d'une date, 9 mai 1769, où la jeune République de Corse venait de perdre son indépendance. A Paghjella di Ponte Novu.